Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш поэзийӗн классикне халалласа Марка республикӑра тата чӑвашсем пурӑнакан регионсенче Константин Иванов ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Скверсемпе парксем, каяш полигонӗсемпе ҫул-йӗрсем, Атӑлҫи хулисен ассоциацийӗ Шупашкар хӑтлӑхӗсемпе паллашать. Паян шкул пӗтерекенсем вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне параҫҫӗ. Ку тӗрӗслев витӗр пурин те тухмалла. Константин Иванов пӗтӗм пурнӑҫне ҫиҫсе тӑракан тивлетлӗ талантне пӗтӗмпех чӑваш халӑхне панӑ. Вӑл чӑваш литературине классикла тӳпене ҫӗкленӗ. Унӑн сӑпки умӗнче хӑватлӑ юрӑсем юрланӑ. Хӑйӗн ывӑҫӗ ҫинчен ҫитес ӗмӗрсене малашлӑха Нарспи поэмине вӗҫтернӗ, тенӗ ун ҫинчен Яков Ухсая. Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа унӑн палӑкӗ умӗнче митинг иртрӗ, Чӑваш драма театрӗнче уяв пулчӗ. Путӑксемпе варсенче ҫӗмӗрӗлсе юр кӗрлет, анчах мӗнле йӗрсен те хӗвел хӗртнӗҫем хӗртет. Тӗрӗслӗхпе ирӗклӗх йыхравҫи теҫҫӗ Константин Иванова аса илсе. Хӗрлӗ тӳремре Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа митинг иртрӗ. Унта чӑвашлӑхшӑн ҫунакан хастарсем, паллӑ ҫыравҫӑсем, депутатсем, республика Пуҫлӑхӗ хутшӑнчӗҫ. Константин Васильевич Иванов чӑваш халӑх поэчӗ, чӑваш халӑх поэзине аталантаракан, пуянлатакан ҫамрӑк ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнче питӗ вӑйлӑ, пулӑмлӑ, ҫӗнӗ, талантлӑ творчество ҫынсене аталантармалли ӗҫ туса хӑварнӑ. Нумай пурӑнайман, но анчах та ҫав вӑхӑтрах эп каласшӑн, унӑн ячӗ пирӗн чӗрере яланах юлать. Константин Иванов 17-18 ҫулта чухнех тӗнчене тӗлӗнтернӗскер. Ҫыру ӗҫӗнче тӗрлӗ енлӗ ӑста, эпик, лирик, кулӑшҫӑ, фольклорҫӑ, драматург, куҫаруҫӑ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл пултаруллӑ музыкант, художник, педагог, редактор, шухӑшлавҫӑ. Пӗтӗм ҫамрӑк вӑй-халӗпе, ырӑ ӗҫӗсемпе вӑл тӗксӗм тӗнчене ҫутатса хӑварнӑ. Константин Иванов ячӗ тахҫанах сумлӑ ят пулса тӑнӑ. Ӑна чӑвашсем кӑна мар, ҫӗр ҫинче нумай-нумай халӑх чыслать. Пушкӑртсем те ентешне манмаҫҫӗ. Унта 110 000 чӑваш пурӑнать. Эпир ҫакӑн пек малтан, виҫӗ уйӑх малтан кайса, ҫав Слакпуҫне кайса пӗтӗмпе тӗрӗслерӗмӗр. Кашни мӗн таранччен, кашни пӑти таранччен пӑхса тухса, вот унта ҫӑлкуҫне те пӑхса тухса, унта административный ҫуртне те пӑхса тухса, музейне кашни экспонатне пӑхса тухса пӗтӗмпе и тата питӗ пысӑк, питӗ пысӑк план куртӑмӑр. И эпӗ хам та халь тӗлӗнетӗп эпӗ. Халь ҫавна эпир тепӗр те кайса пӑхсассӑн просто тӗлӗнмелле пулчӗ. Эпир шанман ҫавӑн чухлӗ ӗҫ тӑвасне. Киле кайманшӑн питӗ хурлан, ярса ҫӳле ҫӳле Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Константин Ивановӑн юбилейпе ҫыхӑннӑ мероприятисем ҫулталӑк тӑршшӗпех пулӗҫ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрин пирки малалла тӗплӗнрех. Шупашкарта Константин Иванов сӑнӗллӗ маркӑсем кӑларнӑ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ умӗнчи уявра республика Пуҫлӑхӗ вӗсем ҫине штемпель лартрӗ. Унтан пултарулӑх ушкӑнӗсем тӗрлӗ сӑвӑ-юрӑ вуласа шӑрантарса куракансене савӑнтарчӗҫ. Константин Иванов ячӗ, сумӗ вилӗмсӗр. Унӑн пултарулӑхӗпе тӗнчери мӗнпур чӑваш мӑнаҫланать. Нарспи поэма сыпӑкӗсене пӗлмен ҫын та ҫук пуль. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьевӑн хушӑвӗпе республикӑра кӑҫал Константин Иванов ҫулталӑкӗ. Наци библиотекипе наци телевиденийӗн пуҫарӑвӗпе тӗрлӗ кӗтесре Нарспи поэмӑна вулаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Тусем, сӑртсем хуп-хура, юрӗ кайса пӗтнӗрен. Тухать курӑк ҫӑп-ҫӑра, хӗвел хӗртсе хӗртнӗрен. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. То в Силби весенним цветом юность девичья цветет. Yüzü çemen çiçeği, baqışı bala heyran, Bu güzel peri qıza baqanlar qalır heyran. Her eyes black as dark night, like twin black agates glimmer. Бөдрә тулы мустары билдәрендә ишелә, Атлаганда тәңкәләр сыңлаганы ишетелә. Хӑрши вход девичий стан, Чуйся звона на гертан. A szemével ránéz, minden legény megigéz. Ajka hamosorodik, legény szív olvadozik. E il fazzoletto di scarlatta nera se l'annoda e fanciulla sulla nuca. E i giratondi è la sua voce come d'uccello raro. Oh, quando rirerà di tutto cuore, che dirai? Кече волыш эркын нушкын, Шӧртньӧ-влак шып нералтат, Нарспинаже шӱргым мушкын, Ший аршашым пыжыкта. Мешть поводи шельгеме, ульцяв аноксты эсь прянть. Wessen Blick würde nicht fesseln dieser Zauber der Blumen? Welcher Jüngling wird nicht lieben solch ein schönes Mädchen? Аз хиромон һамчу яко, аз сурудан нашъа меёфт. Кояш көлә, дөньяның куып кышкы йокысын, кара урман җанлана. Oyun bitinceye dek sevinç saçar sesiyle. Sabah yıldızı doğar, gülümser bir tepede. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Унӑн ҫуралнӑ ҫӗршывӗнче Пушкӑртстана та ҫак кунсенче юбилейпе ҫыхӑннӑ пулӑмсем пулӗҫ. Ҫак самантра унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Вӗсемпе ҫитес кӑларӑмсен вӑхӑтӗнче ҫыхӑнӑпӑр. Ытти темӑсем патне куҫар. Атӑлҫири хуласен ассоциацийӗн общество пухӑвӗн черетлӗ канашӑвӗ Шупашкарта иртет. Унта хутшӑнакансем Садовый микрорайонта ача сачӗсем тӑвасси, кил картишӗсене тирпейлесси епле пынине тишкерчӗҫ. Ҫӳп-ҫап урамра сапаланса выртни ку тӑрӑхра тирпейсӗр хуҫасем пурӑннине пӗлтерет. Ҫӗнӗ микрорайонта ҫӳп-ҫапа пуҫтарса тӑкассине мӗнле йӗркеленипе паллаштарчӗҫ. Автомобиль парковкисем тӑвассипе те кашни хуларах ыйтусем нумай. Авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакансене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтересси пирки те калаҫма палӑртнӑ. Комисси ҫак ӗҫпе те паллашасшӑн пулчӗ. Вӗсем Шупашкарта кун каҫипе ӗҫлеме палӑртнӑ. Иван Яковлев проспектӗнчи Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗсене юсасси мӗнле пынине пӑхӗҫ. Журналистсен скверне, унти ача-пӑча спорт лапамӗсене ҫитсе курӗҫ. Аллейӑра йывӑҫсем те лартма хатӗрленеҫҫӗ ҫак ассоциаци пайташӗсем. Пирӗн республикӑра пултаруллӑ ҫамрӑксене пулӑшасси патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ӑслӑлӑхра, техникӑпа производствӑра, литературӑра, культурӑпа спортра, вӗрентӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, тавралӑха сыхлас ӗҫре уйрӑмах хастар ҫамрӑксене Чӑваш Республикин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн аллӑшар пин тенкӗ премипе хавхалантараҫҫӗ, грантсем, стипендисем парса чыслаҫҫӗ. Ҫак кунсенче ҫамрӑк ӑсчахсем пӗрлӗхе пухӑнса хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хускатрӗҫ, тӗпчев ӗҫӗсем ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ, проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ирина Ершова Чӑваш Ен экологи енчен таса вырӑн пулнине шута илсе Шупашкар районӗнче шӑккалатпа сыр туса кӑларасшӑн. Вӑл ҫамрӑк ӑсчахсен канашӗн председателӗ, техника наукисен кандидачӗ, Раҫҫей Президенчӗн стипендиачӗ, чылай патент авторӗ. Кирек мӗнле ӗҫ те ӗмӗтрен пуҫланать тет вӑл. Ҫавра сӗтелре ҫавӑн пекех вӗрентӳ учрежденисем тӗрлӗ предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах вӗрентӳ учрежденийӗсенче преподавательсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Паян шкулсенче компьютерсем те, интерактивлӑ доскасем те пур, анчах аслӑ шкулсем техника енчен питӗ чухӑн. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем ҫак ҫитменлӗхе те шута илме сӗнчӗҫ. Михаил Игнатьев 2015 ҫулта республика шайӗнче иртнӗ биоиндустри продукчӗсене туса кӑларас енӗпе чи лайӑх бизнес-план конкурс ҫӗнтерӳҫисене наградӑсем парса чысларӗ. Наталья Зуева акӑ чӗрчун ӑш-чиккине тирпейлемелли хатӗр шухӑшласа кӑларнӑ, ӑна патентланӑ. Ҫакӑнта пӗрмӗш место йышӑнтӑм. Ҫавӑншӑн питӗ хӗпӗртетӗп. Чун-чӗрере чӗре сиксе тӑрать. Ытти конкурсантсене эпӗ ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу такӑр ҫул пултӑр тесе хушма чӗнетӗп. Михаил Игнатьев ҫамрӑксен проекчӗсем ял хуҫалӑх тытӑмне пулӑшу кӳрессине палӑртрӗ. Мал ӗмӗтлӗ пулнӑшӑн, ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Ҫак самантра республикӑри 6000 ытла шкул ачи экзамен парать. Паян Раҫҫейре вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ иртет. Ку тӗрӗслев витӗр кашни шкул ачин тухмалла. Аттестат илес тесен шкул пӗтерекенсен 24 балл пухмалла. Вӗренме кӗме вара 36 балл кирлӗ. Кӑҫал экзамен икӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗш пайӗнчи ыйтусем вӗсене кӗскен хуравламалла е темиҫе хуравран пӗрне суйласа илмелле. Унсӑр пуҫне сочинени ҫырмалла. Ҫакна валли виҫӗ сехет те 30 минут уйӑраҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен шкул ачисен тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗн пӗр-пӗр ыйту сиксе тухсан хӗрӳ линипе шӑнкӑравлама май пур. 57 21 60 номерпа ҫавӑн пекех психологи. пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, экзаменра ҫыхӑну хатӗрӗсемпе усӑ курма юрамасть. Ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче йӗркене пӑснӑшӑн икӗ ҫынна экзаменран кӑларнӑ. Вӗсем ҫитес ҫул ҫеҫ аттестат илме пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре эрне тӑршшӗпех шӑрӑх ҫанталӑк пулать. Ҫитес ытларикун ҫеҫ кӑшт сулхӑнлатать. Канмалли кунсенче республикӑра мӗнле ҫанталӑк пулни ҫинчен Владимир Михайлов телефонпа пӗлтерет. Чӑваш Енри ҫанталӑк паянтан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен килнӗ антициклон витӗмӗпе улшӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та кӑнтӑр хӗвелтухӑҫран тепӗр ултӑ кун ҫил вӗрет. Вӑл ӑшӑ хумсем илсе килет. Шупашкарта термометр палли ҫак шӑматкун 30 градус таран ҫӗкленме пултарать. Республикӑра вара вырӑн-вырӑн 35 градус таран ҫитме пултарать. Хӗвел питти ҫинче ҫӳрекенсем хӑйсене тата та пӑчӑрах туйӗҫ. Нумайӑшӗ ҫимӗке масар ҫине кайма палӑртнӑран ваттисене тимлӗх уйӑрма сӗнесшӗн. Ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хӗллехи температура 20 градус ҫывӑхӗнче тытӑнса тӑрать. Аслатиллӗ ҫумӑрсем пулаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫеҫ ҫанталӑк кӑшт сулхӑнлатать. Ҫил, тӑвӑл, тухӑс хӑрушлӑх та пур. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Европӑран антициклон килет. Ун чухне вара сывлӑш температури кӑнтӑрла 19-24 градус, ҫӗрле 10-15 градус пулать. Ҫумӑр ҫумасть. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Президент бульварӗпе вырнаҫнӑ паянхи искусство центрӗнче Юлия Аникинӑн вӑрман куравӗ уҫӑлчӗ. Чылай ӳкерчӗк ҫул ҫӳревсенче кун ҫути курнӑ. Ҫавна май чылай чухне ҫанталӑка сӑнлать вӑл. Юлия Аникина Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗкренех ӳкерес туртӑмӗ вӑйлӑ пулнӑ унӑн. Ӳнер училищинчен вӗренсе тухсан ирӗклӗ пултарулӑх хумӗ ҫавӑрса илет ӑна. Час-часах ҫул ҫӳревсене ҫӳреме тытӑнать. Инди, Камбоджа, Таиланд ҫӗршывӗсенче пулать. Аякри асамлӑ вырӑнсем хавхалантараҫҫӗ сӑрӑҫӑна, унӑн чунӗнче ҫӗнӗ туйӑмсем ҫуратаҫҫӗ. Куравра курмалли, ӑша хывмалли чылай. Ӳкерчӗксен тӗп сӑнарӗ – вӑрман. Хӑйӗн произведенийӗнче ӳнерҫӗ ӑна пур енлӗ сӑнласа, уҫса кӑтартать. Вӑрман ӳнерҫӗшӗн ҫав вӑхӑтрах тӑван кил те, Турӑ ҫурчӗ те, чун хавалӗ те. Ҫавӑн пекех вӑл тӑмпа, керамикӑпа, графикӑпа ӗҫлеме кӑмӑллать. Куракансене Юлийӑн батик техникипе ҫырнӑ ӗҫӗсем чӑннипех те илӗртеҫҫӗ, тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Вӗсенче философи, ӳнерҫӗн шалти туйӑмӗсем лайӑх курӑнаҫҫӗ. Ӗҫсемпе паллашма кӑмӑл тӑвакансем искусство центрне ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен хаваспах килсе курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Игорь Ульянов. Ҫак кунсенче республикӑри ҫамрӑк пушарнӑйсен слечӗ иртрӗ. Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ кубока ҫӗнсе илессишӗн вунултӑ команда тупӑшрӗ. 25-мӗш хут иртекен ӑмӑртӑва республикӑри тӗрлӗ район ҫамрӑкӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ыйтусене хуравланисӗр пуҫне спортӑн тӗрлӗ тӗсӗпе вӑй виҫрӗҫ. Ҫамрӑксен вунӑ тур витӗр тухмалла пулчӗ. Калӑпӑр, вӗсем хӑрушлӑха лекнӗ ҫынна тупса лабиринтран кӑларчӗҫ. Хӑрушлӑха лекнӗскере пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пачӗҫ. Унсӑр пуҫне пушарнӑйсен кӗлеткин ҫирӗплӗхне те тӗрӗслерӗҫ. Слетра пӗрремӗш вырӑна Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр вӑтам шкулӗн команди тухрӗ. Етӗрне районӗнчи Мӑн Чураш вӑтам шкул ачисем иккӗмӗш, виҫҫӗмӗшне вара Канаш районӗн Уҫырма шкул вӗренекенӗсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсене парнесемпе чысларӗҫ. 2018 ҫулта Раҫҫейри футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртӗ. Ӑмӑртусем 11 регионта пулӗҫ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Ен ҫук. Анчах пирӗн патра хӑш-пӗр ҫӗршывӑн тренировка вырӑнӗ пулма пултарӗ. Спортсменсене пурӑнма тата тренировкӑсем ирттерме 64 вырӑн хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне хӑна ҫурчӗсене 60 пин вырӑн уйӑрмалла. Шупашкарти «Спартак» тата Олимпийский стадионсене вӗсен йышне кӗртнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра ҫак спорт объекчӗсене ФИФА йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнетӗҫ. Вӗсем ӑслӑ, спортпа туслӑ, пултаруллӑ. Сӑмах йытӑсем пирки пырать. Тӑватӑ ураллисем ҫак кунсенче Барбос кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртӗҫ. Ҫыннӑн ҫывӑх тусӗсем наградӑшӑн мӗнле кӗрешнипе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Ҫак йытӑсем тяппине пама пӗлнисӗр пуҫне хуҫисемпе вальс та ташлаҫҫӗ. Теприсем акӑ акробатика хусканӑвӗсем те тума пултараҫҫӗ. Тӑватӑ ураллисен чӑн-чӑн уяв иртрӗ. Тумсем кӑтартрӗҫ, пултарулӑх конкурсӗ, тӗрлӗ хушӑва пурнӑҫласси. Конкурсӑн тӗп паллисем пулчӗҫ. Барбосӑн кубокне ҫӗнсе илес тесен чӗрчунсен жюрире ларакансене хӑйсем спортпа туслӑ пулни те кӑтартмалла пулчӗ. Пысӑк йытӑсене уйрӑмах ҫак йӗр ҫинче ҫӑмӑл пулмарӗ. Застряли. Все. Тоннель теперь у нас закрыт. Барбос кубокне ҫӗнсе илессишӗн йытӑсен пур ӑрачӗ те хутшӑнма пултарчӗҫ. Акӑ ҫулталӑкри лабрадор Финис спорт мероприятине пӗрремӗш хут хутшӑнать пулин те ӑмӑртура палӑрма пултарчӗ. Унӑн ашшӗпе амӑшӗ те кунашкал конкурссенче тивӗҫлӗ вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ-мӗн. Кашни йытӑн шӑпи тӗрлӗрен. Пӗрисене хуҫисем урамра пӑрахса хӑварнӑ. Вӗсем выҫӑпа вилме те пултарнӑ. Ҫак тӑватӑ ураллӑ туса Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Атӑл шывӗ ҫывӑхӗнче тупнӑ. Ырӑ ҫынсем йытӑ ҫурине шеллесе килне илсе кайнӑ. Халӗ вӑл темиҫе команда та тума пӗлет. Барбос кубокне Шупашкарта пӗрремӗш хут ирттерчӗҫ. Спорт мероприятине йӗркелекенсем йытӑ ҫыннӑн ҫывӑх тусӗ пулнине тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Ӑмӑртура тӑватӑ ураллӑ туссем пурте наградӑна тивӗҫме пултарчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем спорт мероприятине тепӗр ҫул та ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.